Azul, ɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Inebgi-nneɣ n wass-agi, neɣ timlilit-nneɣ d inebgi n wass-agi, yusa-yaneɣ-d meḥsub nerra-tt ɣer Bgayet, seg tama n Bgayet neɣ deg Iɣil Ɛli, taddart n Taẓla, yusa-yaɣ-d inebgi s wazal-is, d anaẓur, Mass Muḥend Aṭranti. Azul fell-ak a Mass, lɛeslama-k ɣer tedwilt-agi-inu deg YouTube, timlilit d inebgi. Azul fell-am a Massa, tanemmirt ɣef leɛruḍ-agi i ɣ-d-tɛerḍeḍ akka ɣer tedwilt-agi-inem, igerrzen aṭas. I ẓriɣ déjà sriɛet deg YouTube. Ncallah ad tdum akkagi, ad timɣur ncallah. Ncallah, tanemmirt aṭas aṭas a Mass imi tqebleḍ tinubga-inu, ɣas akken yebɛed ciṭuḥ lḥal, ɣas akken d azɣal, meɛna inebgi-nneɣ yettawi leḥmala d tayri n teqbaylit d yidles amaziɣ deg wul-is. Mass Muḥend Aṭranti, nniɣ-d n taddart n Taẓla deg Iɣil Ɛli, d aselmad n taɛrabt, tura yewwi-d lantrit-ik akka a Mass, tewwiḍ lantrit. 2017 i ffɣeɣ la retraite. Aseggas n 2017 i tewwiḍ lantrit, teɣzi leɛmer-ik ncallah a Mass. Am akken d-nniɣ, nniɣ-d d aselmad n taɛrabt, maca yettawi leḥmala am leqbayel irkelli, akken yebɣu yesselmed tutlayt taberranit neɣ tajenṭaḍt, ad teqqim leḥmala n tutlayt tayemmat d lsas, d ttrebga, d agerruj, ur yezmir aqbayli ad t-yenker. Imi d-nniɣ déjà neɣ yakan n taddart n Taẓla deg Iɣil Ɛli, mi ara d-iniɣ Iɣil Ɛli, ad d-iniɣ tawacult n At Ɛebbas, Faḍma n At Menṣur Ɛemruc, Ṭawes Ɛemruc, d John Lmuhub Ɛemruc, ɣas yenna-yas, ɣas ttaruɣ s tefransist, meɛna tettruɣ s teqbaylit, neɣ amek i s-yenna, s teqbaylit. Voilà. Donc, akken tebɣuḍ ad taruḍ s tutlayt nniḍen, neɣ ad theddreḍ tutlayt nniḍen, ad teqqim leḥmala n teqbaylit daymen deg wul, ur yezmir ad awezɣi ad s-iserreḥ yiwen. Inebgi-nneɣ n wass-agi, am akken i wen-d-nniɣ yakan, d anaẓur. Amek d anaẓur? Aṭas, aṭas les domaines neɣ n taɣulin ideg ixeddem. Ad tent-id-nebdu yiwet yiwet, ad nezwir d amedyaz, neɣ yettaru isefra. Mass Muḥend Aṭranti, am akken d-nniɣ, d ccix n taɛrabt neɣ d aselmad n taɛrabt i yella, maca yettaru ula s tmaziɣt, yettaru s taɛrabt, tamaziɣt, tafransist, trilingue, meḥsub yettawi, yettaru plutôt tlata n tutlayin, am akken yettawi niɣ d leḥmala-agi n teqbaylit ugar deg wul-is, imi d aqbayli, d mmi-s n teqbaylit, yettawi leḥmala-agi, tayri-agi n teqbaylit deg wul-is. Ass-agi d ass n 5 seg yulyu, 5 neɣ 5 juillet, 5 seg yulyu, 5 juillet, am akken neẓra irkelli, d ass n uzarug n Lezzayer, d ass n l'indépendance n Lezzayer. Beddemma n wayagi, inebgi-nneɣ yiwi-yaɣ-d asefru s wazal-is. Asefru-ik ass-agi icudd ɣer yiwen n umeɣras, ad k-ǧǧeɣ d-tmeslayeḍ ɣef usefru-ik, a Mass. Asefru-agi uriɣ-t f Si Ɛmiruc, ad t-irḥem Rebbi, ad irḥem Rebbi akk ccuhada. Ncallah. I d-iḥerren tamurt. I d-iḥerren tamurt, aql-aɣ ass-agi d tameɣra n l'indépendance. Ɣriɣ taktubt n Saɛid Seɛdi, i d-yura f Si Ɛmiruc, amek i iɛac, amek i yemmut, amek. D taktabt s wazal-is, neɣ d adlis s wazal-is. Mi tt-ɣriɣ, meḥsub deg-s i d-ssufɣeɣ asefru-agi, am akken d taḥawact. D résumé neɣ d asewzel, meḥsub i wayen. Lliɣ tedduɣ deg lexla akkagi, ddmeɣ-d aportable, ketbeɣ, yettɛedday-d ccɣel s un film, ketbeɣ-t-id. Tanemmirt aṭas, aṭas uqbel. Mbeɛd sneɛteɣ-as i secrétaire n Ɛmiruc, Aǧɛud-nni, win n Sedduq. Iɛjeb-as, yefka-yas-t même i mmi-s n Ɛmiruc, i Nureddin. Tanemmirt-ik. Uqbel kan i k-fkeɣ tagnit akken ad d-teɣreḍ asefru-agi s wazal-is, atah ma twalam Muḥend Aṭranti, Tala Taqdimt, meḥsub d ammud, yak. D ammud n yisefra, tesdukleḍ aṭas n yisefra, mačči ɣas wagi n Ɛmiruc i yura, aṭas n yisefra i yesɛa, ad ten-id-yessufeɣ deg wammud-agi, umi isemma akka Tala Taqdimt, akka. Cukkeɣ d tala-nwen tagi, neɣ xaṭi? Allah ibarek, d tala-nwen mechuret dinna ɣur-wen. Ncallah ad tt-issinen irkel wiyaḍ, nniɣ-d d ammud s wazal-is, Muḥend Uṭranti, Tala Taqdimt. Asefru-agi n Ɛmiruc yella deg udlis-agi. Yella. Ihi, ma ulac uɣilif, ad ɣ-d-tawiḍ kan akka asefru-agi. Ɛmiruc. Ad k-yerḥem Rebbi a Ɛmiruc, d ameɣras n tlelli. Ad k-yerḥem Rebbi a Ɛmiruc, d argaz d afeḥli. Isem-ik mucaɛ di leɛruc, ɣer myal Azzayri, amezruy s ddheb iruc, yes-k a Ɛmiruc. Yefreḥ yal Aqbayli, yettzuxxu irennu. Yes-k yal Acawi, ɣef Si Lḥewwas iḥekku. Imaziɣen irkelli, fell-ak ad necfu. Teddukkel tagmat merra, iɛdawen ur sen-yeɛǧib ara. Mačči am wid n berra, ṭṭfen asammer d umalu, ɛussen berra tilas, la ttraǧun biḥwaṣu. Di tamer yendeh rṣaṣ, tenziḍ yenɣa-k Massu. Krim ṣṣwab iɛreq-as, iɣleb-it gma-s Bussu. Ass-a kkren-d iseɛdiyen, deg umezruy ad ten-ad-ketben, tidet ad tt-id-skeflen, yal amkan fell-as wwḍen. Di lmuǧahdin steqsayen, wid akken yid-sen juhden, s lḥeqq fell-ak cehden, am kečč ulac yiwen. Ad k-yerḥem Rebbi a Ɛmiruc, d ameɣras n tlelli, ad k-yerḥem Rebbi a Ɛmiruc, d argaz d afeḥli. Ad ak-yeɛfu Rebbi, yeɛfu i lwaldin-ik, d asefru s wazal-is. Ad yerḥem Rebbi yakk imeɣrasen. Ncallah ya Rebbi, ad yerḥem Rebbi yakk imeɣrasen, ama d widak n uzarug neɣ widak i wakken ad d-nawi azarug n Lezzayer, d widak akk yeɣlin ɣef tmaziɣt daɣen, ad sen-yerzeq Rebbi lǧennet m leqwas, ncallah. Imi nniɣ-d aṭas n yisefra i ixeddem, mačči ɣas wagi, ass-agi ahat d wagi kan i d-yessewjed i wakken ad t-id-iɣer. Muḥend Utranti, Tala Taqdimt, d ammud s wazal-is. Aṭas n yisental i d-yewwi deg-s, ɣef taddart-ik, ɣef aṭas n JSK, ɣef tayri, ɣef Ma akka wen-d-yenna akka, aṭas n yisental i yellan deg wammud-agi n yisefra, ssarameɣ ad teɣrem d ammud s wazal-is. Ttaruɣ ddeqs ayagi i ttaruɣ isefra, cwiṭ cwiṭ jemɛeɣ-ten kan. Tanemmirt. Seg wass n 84 ar tura. Tettaruḍ, tanemmirt. Meɛna, ma ulac uɣilif, a Mass, ad k-d-fkeɣ kan akka yiwen n usteqsi. Tamedyazt, am akken neẓra, amedyaz yessufuɣ-d iḥulfan-is, d iḥulfan akk n wayen ttidiren irkul yimdanen. Ay adra tessawḍeḍ, mi ara d-teɣreḍ akka isefra-k i yimdanen, ay adra ttḥulfun s wayen d-teqqareḍ, ay adra yessawaḍ, tagi ad tt-id-nini, ad tt-id-nɛiwed, ay adra tamedyazt tesseččay aɣrum, neɣ tessaweḍ-ik ar lebɣi-k, neɣ kan akka d lebɣi, tḥemmleḍ ad taruḍ? Xaṭi, ttaruɣ-ten, isefra nekk ɣer ɣur-i d ddwa i nekk. D ddwa i keččini. Ma ttekkseɣ-d ayen yellan deg wul-iw, umbeɛd, ma d taluft-agi deg uɣrum neɣ xaṭi. Iwacu? Xaṭer nekni, wid icennun s teqbaylit, nutni i iketben, ḥemmlen nutni ay ixemmen la musique, nutni ay iɣennin, nutni ay iketben, yeɛni, lketṛa. Mbeɛd imedyazen, ulac wi ara ad ten-d-isbeggnen, neɣ, déjà f lǧal-agi ǧǧiɣ tamedyazt, tebɛeɣ abrid nniḍen. Tebɛeɣ abrid nniḍen, mais toujours deg deg ldomaine-agi, neɣ taɣult-agi. Jemɛeɣ-d, atan akken teṭṭalayeḍ, inzan. Mi ara d-yini yiwen lemtel akkagi iɛǧeb-iyi, ad t-aruɣ. Ttawiɣ-t ɣer wid yessnen akka tamaziɣt, ay t-id-yesseɣti neɣ ay t-id-yekkuriji. Tanemmirt a Mass. Mbeɛd xedmeɣ-ten di cadre. Tanemmirt a Mass. Wagi daɣen nniɣ-d d anaẓur ass-agi, atan aṭas ayenni n taɣulin i yeḍfer di ldomaine-agi kan neɣ di tmaziɣt yakan. D inzan s wazal-nsen, yejmeɛ-iten-id, iḥemmel taqbaylit. La calligraphie. La calligraphie. Tanemmirt, takaligrafit neɣ tira-agi takaligrafit, ma nezmer ad d-nini s tmaziɣt. Iḥemmel ad yejmeɛ am akka isefra, iḥemmel tamedyazt, iḥemmel plutôt inzan, daɣen yejmeɛ-d inzan, yettaru-ten s tira-agi takaligrafit. Ad nɣer kra n yinzan, a Mass. Ur ttamen ṣṣaba ar terwet, yenna-yas Ccix Muḥend Ulḥusin. Ddaw ubrid d lɣaba, nnig ubrid d lɣaba, deg ubrid d ṣṣaba. Ṣṣaba deg ubrid kan i tettili, ur ttamen ṣṣaba ar terwet. Inzan-agi llan akk s tutlayin, yeɛni, d acu kan, kul yiwen amek i t-id-yeqqar. Voilà, nesɛa dagi takerza neɣ tayerza d ddwam, ṣṣaba d leɛwam, ad k-yeɛfu Rebbi. D acu daɣen wagi? Laẓ yessufeɣ-d uccen seg teẓgi. Yella wagi ibeddel adrum s weɣrum. S weɣrum, akka i d tudert-nneɣ n tura, ttbeddilen iderman s iɣerman, ad yecfeɛ Rebbi. Ibeddel adrum s weɣrum. Tanemmirt. Tagi, tin yefran leɛmer tennuɣ. Voilà. Yettak Rebbi irden i yir tuɣmas. Yettak Rebbi, nniɣ-d irden i yir tuɣmas. Tamuɣli deg uɛdaw tessenqas iẓri. Tamuɣli deg uɛdaw tessenqas iẓri. Ad k-yeɛfu Rebbi. Yekkat aɣyul yeddaray tabarda, akken xeddmen akk tura. Yekkat aɣyul yeddaray tabarda. D inzan s wazal-nsen, tira daɣen s wazal-is, argaz ur nesɛi nnif, yif-it lḥif, neɣ argaz ur nesɛi nnif, awer t-id-yaf lexrif i qqaren Leqbayel. D leqdic s wazal-is akka twalam akka. Tira takaligrafit i yessexdam, yettaru ula s taɛrabt, yettaru s tmaziɣt, s taɛrabt, s tefransist, ha-t-an nniɣ-d leqdic s wazal-is, yettaru taɛrabt, tamaziɣt, tafransist. A Un peuple sans culture est un peuple qui se meurt. F yidles. Voilà. Ad nuɣal daɣen ar leqdic wis tlata, d leqdic s wazal-is, d tasuqilt neɣ d la traduction n tmucuha. Racid Ulebsir, ulac ur nessin ara Racid Ulebsir, yettaru am akka ɣef yidles amaziɣ, yettwassen. Anta ma n wallaɣen cukkeɣ, neɣ n wallaɣen? Ma temlikec allaɣen, voilà. Donc, ixeddem leqdic s wazal-is, Mass Muḥend Aṭranti daɣen yettekki di tsuqilt-agi, yessuqul timucuha-agi ɣer tutlayt n taɛrabt, nniɣ-d d leqdic s wazal-is. Wigi nekteb-iten i warrac. I warrac. Racid Ulebsir iketteb i yimeqqranen. Wigi, c'est un projet i warrac imecṭaḥ, i likulat. Voilà, ɣas ulamma d taɛrabt i tesɣarayeḍ, tesselmadeḍ i warrac leḥmala-agi n teqbaylit, timucuha-agi n teqbaylit. Nxeddem lmuṭalaɛa, neqqar-as tigad-agi. Ad ak-yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin-ik. Wagi d leqdic i teḥwaǧ ass-agi tmetti-nneɣ. Ad ɣren. Ad ɣren yerna ad issinen idles-nsen. Ɣas ulamma ɣran s tutlayt n taɛrabt, idles-nsen d anagi. Après, qqaren s kullec. S kullec. Akk les langues ḥercen, bac ad ḥercen deg leqraya. Tanemmirt. D iselmaden akka i teḥwaǧ teqbaylit, nniɣ-d ass-a, yesselmad tutlayt n taɛrabt, maca yesseḥmal daɣen taqbaylit i warrac-is, imi leḥmala n teqbaylit yettawi-tt deg wul. Baba Inuba. Mi ara d-iniɣ Baba Inuba, anwa ara d-iniɣ? Ad d-iniɣ Yidir i tt-yecnan, Baba Inuba. Ad t-irḥem Rebbi. Ad yesgunfu di talwit. Ncallah, iɣsan-is di talwit. Ad d-nini Ben Muḥemmed daɣen, asefru-agi d Ben Muḥemmed, ula netta d amedyaz s wazal-is n tt-yuran. Mi d asefru, mi tella d tamacahut. Voilà, tella d tamacahut, Ben Muḥemmed yura-tt d asefru, Yidir yecna-tt-id s taɣect-is fell-awen. Tuɣal internationale, d tagraɣlant, tettwasuqel ɣer 22 tutlayt di ddunit i merra, ulac axxam ur tekcim ara, ulac anwa ur tezzuzen ara. Tamacahut-agi n Baba Inuba, nniɣ-d ixdem-itt Racid Ulebsir, ixdem-as-d dagi tasuqilt Mass Muḥend Aṭranti, yura-tt-id s taɛrabt. Ad ɣ-d-tesfehmeḍ a Mass acimi i tt-id-turiḍ akka s taɛrabt, neɣ d acu-t le but neɣ iswi-nni-inek meḥsub? Le but-nneɣ neɣ iswi-nneɣ nekkni, taqbaylit, ma nura s teqbaylit, meḥsub d Leqbayel kan i yeqqaren. Taṛumit tani ulac bezzaf i yeqqaren tura deg tmurt-nneɣ. Mi taɛrabt, arrac-agi d-ikkren akkagi, nura-yasen s taɛrabt bac ad issinen idles-nsen. Ɣas qqaren s taɛrabt, mi ad ɣren idles-nsen. Xaṭer ur yeqqar ara yiwen d amaṣri neɣ d aɛiraqi neɣ ur d-irennu tiqit. Mi ara iɣer wagi, yesɛa ṛṛuḥ-nni n tmaziɣt, ad iqbel tamaziɣt, ad iḥewwes f tmaziɣt, ad iḥewwes f laṣel-is. Tanemmirt a Mass. Tella tinna n Baba Inuba, tella dagi la cigale amie de la fourmi daɣen. Ṣṣurṣur ṣadiq nnamla, akka. S tmaziɣt daɣen, ijir d aḥbib n tweṭṭuft, neɣ ijir d tweṭṭuft, ijir d aḥbib n tweṭṭuft. Daɣen-nni d leqdic s wazal-is, ula dagi Mass. Tura, win i d-yuran, d aṛumi i d-yuran dagi, La Fontaine. Mi mačči am tagi n Racid Ulebsir. Racid Ulebsir yefka-yas ṛṛuḥ nniḍen, udem nniḍen. Yettsemma tura, amek, ijir-agi-nni, nezmer ad nini d afennan, yeḥwaǧ-it ufellaḥ. Mi ara yeɛyu ufellaḥ, ilaq ad iḥessen i lfen. Ur d-neqqar ara mačči d lxedma, d afenyan. Zik yettwamtel ccɣel d afenyan. Alma d ccetwa ulac d acu ara yečč. Tura, yesɛa amkan-is, yesɛa azal-is, am la culture-nneɣ, am kra n win ixeddmen kra, yesɛa azal-is. Tanemmirt. Leqdicat-agi am akka s rebɛa tutlayin am akka, yak? Rebɛa, nesɛa, donc tagi, Baba Inuba, s teglizit, s tefransist, s taɛrabt, s tmaziɣt. Keččini daɣen txedmeḍ, kečč txedmeḍ leqdic s wazal-is, tettaruḍ s taɛrabt, tessuqleḍ-tt-id ɣer taɛrabt. Donc dagi irkel tessuqleḍ-tent-id ɣer tutlayt n taɛrabt. Llan wid i s-d-issuqlen ɣer tenglizit, netta yura s tmaziɣt, s tmaziɣt trumit, tefransist, voilà. La fuite du chameau daɣen Racid Ulebsir, tarewla n ulɣem akka, tarewla n ulɣem. Nesɛa niɣ tagi la cigale amie de la fourmi, niɣ-tt-id tura. Nesɛa tagi la chatte de l'orphelin, neɣ tamcict n ugujil. Tessuqleḍ-tt-id daɣen dagi ɣer taɛrabt, qiṭṭat lyatim, d leqdic nniɣ-d s wazal-is, ad tt-issinen wiyaḍ, ad tt-lemden wiyaḍ, ad issinen timucuha-nneɣ. Nesɛa le génie du hérisson, neɣ, amek ad d-tiniḍ, tiḥerci n inisi, tiḥerci n inisi, voilà, ɛebqeriyat lqunfud isemmaḍ. Nesɛa la poule rebelle, neɣ tayaziḍt taqeṭɛant, akka, taseɛraqt, plutôt. Tayaziḍt taseɛraqt, الدجاجة المتمردة, d leqdic daɣen s wazal-is. Nesɛa l'absence de la lionne, s tmaziɣt, meḥsub d tuɣalin n tsedda, غياب اللبؤة i d as-tsemmaḍ. Acḥal i tettɣimiḍ a Mass i wakken ad d-tessuqleḍ tamacahut? Ay adra tettaǧǧaḍ-as ṛṛuḥ-nni kan mi ara s-teɣreḍ s tefransist, d ṛṛuḥ-nni i s-tettakeḍ neɣ tettakeḍ-as ṛṛuḥ n teqbaylit i tmucuha-agi? Ɣas tura s taɛrabt, ttaǧǧaɣ-as ṛṛuḥ-nni, axaṭer ula nekkni nessen akk timucuha-agi, kul lǧiha kan amek i tt-ḥekkun. Nekk ad ɣreɣ tamacahut-agi s trumit. Umbeɛd mi ara tt-ketbeɣ, ad s-ǧǧeɣ cwiya n lweqt, ad ɛiwdeɣ ad tt-ɣreɣ. Ma ixuṣ kra, ad s-t-rnuɣ, ad tt-reqqɛeɣ, ad tt-cebbḥeɣ akkit. Ay adra tesseddawḍeḍ deg-s, ttakeɣ-as ṛṛuḥ am akken ma teẓriḍ tura s taɛrabt. Tsemma ur tettḥussuḍ ara i tsuqilt-nni, amek tuɣal deg trumit ɣer taɛrabt. Llan wid i yuran, ɣriɣ kif Mulud Ferɛun, rran-tent ɣer taɛrabt, ur s-fkin ara ṛṛuḥ. Ccɣel am akken ad s-tiniḍ deg Google i tt-id-terǧmen. Semmeḥ-iyi, ur fhimeɣ ara mliḥ, ay adra tefkiḍ-as ṛṛuḥ n taɛrabt neɣ ṛṛuḥ n teqbaylit? Ṛṛuḥ n teqbaylit. Teqbaylit, voilà. Uslub-nni n taɛrabt, bac mi ara tt-iɣer uqcic ad iḥfeḍ taɛrabt. Taɛrabt, voilà. Yesɛa lfayda. Donc, littérairement, tira-nni yakk d taɛrabt. Littérairement, yezmer ad tt-iɣer yiwen d aɛiraqi, d atunsi, ur yettaf d acu ara d-ikksen. Deg le sens-nni, anamek-nni-ines, d timetti taqbaylit i d-tessefham. D taqbaylit, d taqafa-nneɣ, taqafa-nneɣ, d idles-nneɣ, d ṛṛuḥ n teqbaylit. Yura s taɛrabt, neɣ s trumit, neɣ Tanemmirt a Mass, atan neɛreḍ akka ad d-nawi taḥawact sya u sya. Nniɣ-d d anaẓur, yusa-yaneɣ-d si tama n Taẓla, neɣ taddart n Taẓla n Yiɣil Ɛli, si tama n Bgayet. Nniɣ-d ɣas akken yebɛed lḥal, ɣas akken yeḥma lḥal, maca tewwi-t-id tayri n teqbaylit, yewwi-t-id, tewwi-t-id plutôt tayri n yidles-agi amaziɣ, imi tečča-t-id leḥraret ɣef tmaziɣt. Mass Muḥend Aṭranti d yiwen yeṭṭafaren tameglit-agi-inu n YouTube. D'ailleurs, tabonniḍ ɣer la chaîne-inu, teṭṭafareḍ timsirin. Timsirin-nni tesɛa surtout ɣef tmaziɣt. Ttpartajiɣ-tent même ɣer les groupes nniḍen, surtout tamurt-agi, leǧwayeh-agi n Lberǧ. Akken ad issinen ad lemden. Ttmalen taɛrabt mliḥ, yeɛni. Yeɛni, iɛjeb-asen lḥal. Ẓriɣ ttemnaqacen deg gar-asen, bezzaf i kem-icekkren, ɣas llan wid yebɣin ara tira-agi, kkaten ad fehmen. Yerna icebba-yasen Rebbi d tarumit sɛan, ilaq ad ten-isfehmen, cwiṭ cwiṭ ad fehmen, ad qeblen. Tanemmirt. Qqaren tamaziɣt, yeɛni, qqaren di Ǧɛafra, imecṭuḥen, mais imeqqranen mazal ur ẓrin ara. Ẓrin ara, voilà. Cwiṭ cwiṭ, am akka idles-nneɣ, mkul yiwen yeḥwaǧ ad fhem yal yiwen. Ɣas ad taruḍ s taɛrabt, s tefransist, s teglizit, i wakken ad nessufeɣ idles-nneɣ, mačči kan dagi ara yettḍewwir. Yecbeḥ ad naru s tutlayin. Leqbayel, on est universel. Voilà, nḥemmel akk tutlayin. Ur nḥemmel ara neqqim kan, nḥemmel akk tutlayin. Déjà Leqbayel llan deg tmura n ddunit akk. Merra, voilà. Anda truḥeḍ, yerna llan Leqbayel imeqqranen, sɛan amezruy, sɛan, ama ɣer Waɛraben, ama deg tmura tiberraniyin, l'Occident-agi. Yenna-yas ubabat n tesnilest de Saussure, yenna-yas tutlayin irkul cebḥent, uklalent irkul i leqder, tamaziɣt, taɛrabt, tafransist, taglizit, talalmanit, taspenyulit, akk tutlayin n ddunit irkulli cebḥent irkul, uklalent irkul leqder. Amarezg n win yerran lwelha ɣer, qqaren wi bɣan ad iẓur lemqam ad izwir deg at wexxam. Tutlayt-nneɣ tuḥwaǧ akka ad tuḥwaǧ leqdic, ad neqdec yes, wa neqdec s tutlayin nniḍen i lmend-is daɣen. Awah Rebbi, ad nesseqdec irkul tutlayin. Yiwen wawal, smektiɣ-d yiwen unemhal, directeur, akka i s-qqaren. Anemhal. Nettfiti yennayer d 20 avril. Tafsut imaziɣen. Inṭeq-d yiwen, yenna-yas i wacu ur nxeddem ara lmulud. Yenna-yas lmulud ilaq ad s-d-nheggi, ad s-neɛdel. Yerra-yas-d ldirektur-nni, cfiɣ, yeɛni, iɛjeb-iyi wawal-nni, d nnaṣiḥa i ɣ-d-inṣeḥ, neɣ d dders i ɣ-d-ifka. Yenna-k, isem-is Sliman Wejṭuṭeḥ, n Tqerrabt. Yenna-k lmulud, yenna-k yesɛa amelyar lɣaci i t-ittfitin. Aɛraben kan 22 tmura. Tamaziɣt d nekkni kan, lweqt-nni Leqbayel kan. Yenna-d ma yella nekkni ur nefki ara afud i tmaziɣt, anwa ara ifitin yes neɣ ad tt-id-isbeggen? Yettsemma nekkni, yeɛni, yeḥwaǧen mliḥ lxedma. Tanemmirt a Mass. Am akka, yelha ad nfiti kullec, imi d inselmen i nella, ɣas ulamma llan wiyaḍ ahat mačči d inselmen, nettqadar-iten, am akka, nekkni nqebbel akk wiyaḍ, am akken tt-id-qqareɣ dayman, nqebbel les couleurs initen akk, neɣ les couleurs n lɣaci, nqebbel timeslayin akken bɣun ilint, nqebbel tidyanin daɣen dyanat. Myal yiwen, ɣas nekkni d inselmen, nettfiti lmulud, nettfiti taɛacurt, nḥemmel ad nfiti daɣen wigi n imaziɣen, nekkni nqebbel irkelli idelsan, les cultures irkelli. Lejdud-nneɣ ttgallan jmaɛ liman. Jmaɛ liman, jmaɛ irkelli liman, ad tagi daɣen daymen qqareɣ-tt-id, ad k-yeɛfu Rebbi. Donc, taqbaylit ass-agi tecbeḥ, ur ẓriɣ ara, universelle, akka teqqar, tḥemmel l'universalisme. Tḥemmel ad teddu irkel d tɣermiwin neɣ les civilisations n le monde entier. D annect-agi i yessefraḥen imi nleddi tiwwura i idelsan nniḍen, meɛna wah Rebbi ad neḥrez idles-nneɣ d amezwaru. Leqdic-ik s wazal-is, ad ak-yeɛfu Rebbi. Nniɣ taqbaylit ass-agi timetti-nneɣ tuḥwaǧ irgazen i k-yecban akka. Tefkiḍ afud, teǧǧiḍ si lweqt-ik i lmend deg yidles-agi-nni-nneɣ. Amezruy iceffu. Amezruy iceffu, ayen txedmeḍ, ncallah ad t-id-ttadren wiyaḍ. Nniɣ-d leqdicat s wazal-nsen, ɛerḍet ad teɣrem les contes-agi neɣ timucuha-agi n Racid Ulebsir, yura s tmaziɣt, s tefransist, s teglizit, s taɛrabt. Mass Muḥend Utranti yura-t-id ar tutlayt n taɛrabt, widak ur yessinen ara ad d-ɣren s tmaziɣt. Ɣriɣ tagi n Baba Inuba, nniɣ-d d leqdic s wazal-is. Di taggara ad ak-d-iniɣ a Mass, tanemmirt i tikkelt nniḍen imi tqebleḍ tinnubga-nni-inu, s teɣzi leɛmer-ik. Ulac aɣilif. Tanemmirt, ssarameɣ-ak ula d nekkini afud igerrzen di leqdicat-agi. D ayen yessefraḥen, nniɣ-d mi ara nwali irgazen-nneɣ d tlawin-nneɣ akka rran lwelha-nsen ɣer yidles, fkan-as azal. Newweḍ-d ɣer taggara, ssarameɣ teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi. Ur tettut ara, ma yella teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi, j'aime, commenter et partager. Tanemmirt-nwen s umata.